E-Moutse eLimpopo kukho amatanki amanzi angamashumi asibhozo angasetyenziswayo. Lamantanki ayefakelwe abahlali ukuqubisana nentsholongwane ye-corona. Ingxaki kukuba akuzangwe kufakwe amanzi. Ilali yanabahlali abaqabele ku-200 swantsuliswa kunqongophala kwamanzi. Abahlali bakhuphisana nezilwanyana kwimigxobhozo yokusela. Siphila lempilo ke sisebenzisa lamanzi ukucoca, ukupheka nakwimisebenzi yentsuku zonke. Abahlali baseMoutse babenethemba lokokuba impilo yabo iza kutshintsha emva kokufakelwa kweetanki zamanzi. Kodwa kuqengqeleke iveki kungabonakali neqabaza lamanzi. Rena re tlhakametse. Ndisihlambela apha impahla kuba woneli xa ndiwathutha kuba kukude ekhaya. Ukufika kwentatheli ze-SABC kuqale umbhodamo phakathi kwabahlali. Le nkosikazi ityhola amanye amalungu asekuhlaleni kokuthetha amampunge. She says Uhambisa athi abanangxaki yokunkinkishelwa amanzi kwaye abanazikhalazo. Sisebenzisana kakuhle nomncedisi kaCeba kwaye akhona apha amanzi. Owabo uCeba usoloke banceda nangoku luyagcwaliswa elabo itanki. Ngelixa ile kwatsipa isithi yonelisekile kodwa abammelwane bona babona ngenye indlela. Siyawasokola amanzi kwaye okoko kwathi kwaqhambuka le corona amatanki aselikwatsipa agcwaliswa kanye akonelanga. Umasipala wengingqi uthi ayi-31 kuphela amatanki afakelwe kwindawo yaseMoutse kwaye akonelanga unkinkishela le ndawo. Well, once we have at least 11, the 5 that will be here next week and the 6 that we already have in the area of Moutse alone, we should be able to fill those tanks at least 2 times a week. Kumawaka abahlali balapha unkinkishelo amanzi oneleyo kusaza kuhlala ingumngeni.